أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Majmuatu Sheikh Alhaji Omar Cissé moolu, m be ali kontoŋ na, ali bee kafuriŋo, ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu la. M be duwaa la ali ye, m be ali jayi la fanaŋ ali la baara ɲimmaalu kaŋ, aniŋ ali la fookaŋ kendoolu kaŋ, mennu kafu majmua ɲiŋ kono. N seewaata baake ka ali la diyaamu kaŋolu moyi ɲoo kontoŋo la aniŋ kawandoolu la, kawandilaalu m be i jayi la, m be i tentu la. Kabiriŋ Cheikh Omar Danso la, ka naa bula tanoolu la, mennu bee ka diyaamoo ke jee, Jamil Cissé ɲoolu, m be ali kontoŋ na. M be feŋ feŋ ka diyaamoo ke jee, ŋa i loŋ wo, m maŋ i loŋ wo, inshallahu, n na jayiroo be ali, n ka ali la kawandoolu fanaŋ na moyi la, a diyaata n ye baake. Alamaa Ala Taalaa ye ali hakkiloo nooroo lafaa. Alamaa Ala Taalaa ye londoo lafaa. Alamaa Ala Taalaa sila kendoo ɲiŋ kaŋ kiilaa horomoo to. N na yaamarindiŋo meŋ m be a dii la bii, wo le mu ɲiŋ ti ko as-sabru. N na mawduo meŋ ti bii, wo le mu sabru. As-sabru inda sadmatil ula. Kiilaa bankee sallallahu alayhi wa sallam, a ko sabaroo kabiriŋ kuwo foloo le mu de. Biriŋ kuyaa kuwo boyita i kaŋ, diminnaa kuwo boyita i kaŋ, a foloo, foloo, foloo le i be sabaroo ke la. Waati meŋ a ye i fadi, wo kuu koleŋo, wo tumoo le i be sabaroo ke la, li wajhillah, Ala Taalaa si a muta. Woto moo be ɲiŋ kafoo kono, i be daa wo daa, i si sabaroo ke i be meŋ kaŋ. I be koleyaa kuwo meŋ kono jee, i si sabaroo ke a kaŋ, niŋ i ye sabaroo ke, Ala Taalaa si naa farajoo ke i ye. Niŋ i sabarita a kaŋ doroŋ, Ala Taalaa farajoo ke la i ye. Dookuu dulaa le mu baŋ, karamoo to le mu baŋ, daa wo daa le mu baŋ, i be daa wo daa doroŋ. Kuu wo kuu be ite koleyaa kuwo daa to, i sabaroo taa, muɲoo i ye a ke a kaŋ, Ala Taalaa si farajoo ke i ye. Daala wasiyo jamaa baa moolu ye, a maŋ diyaa Ala ye. Daala wasiyo moolu ye, a maŋ ke lanjuroo kaŋ ti, waati wo waati i be complain la, a maŋ diyaa Ala ye. I si Ala Taalaa tentu, i ye sabaroo ke, i ye Ala Taalaa jayi, i ye a daani. Inshallahu, a si i bondi wo koleyaa kuwolu kono. Bari sabaroo la kuu le meŋ ye a loŋ ko a koleyaata le. Kaatu ko Ala Taalaa ye moolu le jayi mennu ka sabari. Allah subhanahu wa ta'ala, ma'iyatullahi, Ala Taalaa taraɲooyaa, moo buka a soto fo mennu ye a loŋ ko i sabarita. Kaatu a faŋo le ye wo daali Qur'aanoo kono ko, inna Allaha ma'a sabirin. Ala Taalaa de a niŋ sabarilaalu le mu, woto Alamaa Ala ye n ke sabarilaa ti. Kiilaa bankee sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ɲimmaa ye tumalaa meŋ na koleyaa kuwolu laata a kaŋ, Uhud keloo tumalaa meŋ na i ye a la saayiboolu faa jee, fo ŋa tara fo moo 70, i ye Hamza faa jee, i ye tamsiiloo ke a la, tamsiili ɲaa jaw, i ye a ke a la tumalaa meŋ na, wo dimita baake. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala Taalaa ye a sondomoo ɲabu meŋ na, wo le mu ɲiŋ ko, wasbir wa ma sabruka illa billah. Wa in uqibtum fa aqibu misla ma uqibtum bih. La in sabartum lahuwa khayrun lis-sabirin. Niŋ i ye kuu ke i la meŋ dimita, i fanaŋ ye wo ɲoŋ ke. Niŋ a tuma ko, ite a tu noo la jee. Bari niŋ ko niŋ i ye sabaroo ke faŋ, wo le fusamanteyaata, wo sabaroo beteyaata baake. Moo si sabaroo ke. Niŋ i maŋ sabaroo ke, Ala Taalaa be i joo la. Ala Taalaa subhanahu wa ta'ala, a ko, wa man sabara wa ghafara, fa inna dhalika min azmi al-umur, la min azmi al-umur. Niŋ moo meŋ sabarita, i yamfata, kuu le be meŋ ye a loŋ ko, kuwolu bee kuu ɲimmaa mu wo le ti. Kuwolu bee kuu ɲimmaa mu sabaroo le ti. Sabaroo ka moo bondi masiiboo kono le. A ka i samba firiŋo kono, a ka i samba farajoo kono. Nabiyullah Suleyman, alayhi salatu wassalam, Ala Taalaa ye a so baake, fo i ye a loŋ ko a ka kunoolu la kaŋo, Ala Taalaa ye a fahamundi a la, a ka a moyi. Ala Taalaa ko, Suleyman neŋo to, Suleyman ka a fo ko, ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay, inna hadha lahuwa al-fadlul mubin. Suleyman ka ɲiŋ fo a la moolu ye. Ala Taalaa ye a londindi kunu kaŋo la, kunoolu la kaŋo moyi le. Ala ye daafeŋolu kaayaa a ye, jinoolu to, aniŋ beeyaŋolu to, i bee kaayaata a ye. Meŋ diyaata a ye, ka a ke a ye. Moo kiliŋ naata naa tara a la jamaa kono, a ye kunoo saŋ. Kunoo meŋ i ka a fo a ye kumaaree, a ye kumaaree wo le saŋ. Kumaaree wo mu kunoo le ti meŋ kaŋo diyaata baake, a ka kuma. Niŋ a kumata a ka diyaa moolu ye. A ye kumaaree wo saŋ a la kumakaŋ diyaa kamma, fo a si kala kuma, a si kala a la moyi. Naafulutiyo le mu. A ye a saŋ kodi baa la, a ye a samba naŋ, a ye a bula a yaa. Kumaari wo kumaari, tili kiliŋ, fula, saba, naani, a ye i deyi, a maŋ naa kuma koteke. Kuruntiyo ɲiŋ ye a miira ko fo kumaaroo ɲiŋ ye i deyi, a kuuranta le, a ye dokitoroolu kumandi fo i si kumaaroo ɲiŋ jiibee a ye. Al atibba, mennu ka kuuraŋo loŋ noo, i ye a jiibee, kunoo jiibee, i maŋ kuuraŋ je a la. A ka domoroo ke, a ka i miŋ, bari a maŋ soŋ kuma la koteke. Kewo ɲiŋ naata naa jaakali baake, a tara Nabiyullahi Suleymaani yaa, alayhi salatu wassalam, a ko a ye nte la kunoo ŋa a saŋ meŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko fo a si kali kuma. Kumakaŋo diyaata n ɲe, bari a buka kuma koteke, aduŋ m maŋ a loŋ meŋ ye wo saabu. N lafita le fo i si a ɲininkaa n ɲe meŋ ye a tinna a buka kuma. Nabiyomoo Suleymaani alayhi salatu wassalam naata naa kunoo ɲiŋ ɲininkaa. A ko a ye ko muŋ ne ye a tinna i buka kuma koteke? Kunoo ye a jaabi, a ko a ye ko n te kuma la koteke, ŋa n daha kumoo la le. A ko a ye muŋ ne ye a tinna? A ko a ye nte ka kuma, n na kumoo mu meŋ ti, n na kumboo le mu wo ti. N ka kuma, n ka n diŋolu le kumandi wuloo kono, aniŋ n baadiŋolu mennu ye a loŋ ko niŋ i wuluuta i be wuloo kono, i be i faŋ bulu, i be tii la, i be taa. Nte la kumboo mu wo le ti, n ka wolu le kumboo. Bari luŋ doo n be kumboo la jaŋ, n baadiŋolu doolu tiita santo, i naata, kiliŋ jiita n na keesoo kaŋ, n be kafasoo meŋ kono, kafas, wo le mu kunu buŋo ti, i ye n bula meŋ kono, i ye n soroŋ jee, a loota kunu buŋo ɲiŋ kaŋ, a kumata. A ye ɲiŋ fo n ɲe ko, a ko n ɲe ko i deyi. Niŋ i ye i deyi kumboo la, Ala Taala be farajoo ke la i ye, a be bondaa ke la i ye i si funti. Niŋ i sabarita doroŋ, Ala Taala be bondaa ke la i ye i ye funti. Wo ye a tinna nte te kuma la koteke. Ŋa n daha le, ŋa wo la kumoo moyi le, n te kuma la koteke. Kewo ɲiŋ ye a je ko kunoo ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, Suleymaani ko a ye ko ɲiŋ ko a te kuma la koteke de. A ko kaatu ko a baadiŋo ko a ye ko kana kuma, niŋ i ye i deyi, i maŋ kumoo koteke, i ye i deyi, i ye sabaroo taa, Ala Taala be bondaa ke la i ye, i si funti bondaa meŋ na. A ko wo to a te kuma la koteke. Kewo ɲiŋ ko a ye wo to bituŋ saayiŋ a munta ko a te kuma la koteke. Ɲiŋ kunoo buka domo. A suboo buka domo. Saayiŋ wo to bituŋ hani ŋa a bula a ye taa doroŋ. A ye kunoo ɲiŋ, a ye a la buŋo yele a ye, kunoo funtita, a ko alhamdulillahi rabbil alamin. A tiita santo ko alhamdulillahi alladhi habasani fil qafas, summa atlaqa sarahi, alhamdulillah, a tiita, a taata wuloo kono. Wo to sabaroo le ye wo kanandi. Moo ye sabaroo, kuu wo kuu niŋ i be jee, sabaroo ke. Niŋ i ye sabaroo ke, Ala Taala be i joo la. A si bondaa ke, i si Ala Taala kafuɲaa soto duniyaa aniŋ laakira. Wo to moo ye sabaroo ke. Niŋ i ye sabaroo ke, Ala Taala be i joo la. Bari kana ke moo ye de, sabari Ala Taala le subhanahu wa taala. Ala Taala si i joo. Sefandoo le mu ɲiŋ ti ŋa meŋ dii jamaa moolu bee la. Moo be daa wo daa, i ye sabaroo ke doroŋ, Ala Taala, kuwolu be ate le bulu. Walillahi aqibatul umur. Kuwolu bee labaŋo be Ala Taala le bulu. Moo maŋ a loŋ meŋ be ke la. Moo ka takhtiitoo le ke. Takhtiit wo le mu ka kuwo nuunee, ka a plan, moo ye wo dammaa le noo. Bari tanfiizoo wo be Ala Taala doroŋ le bulu. Ka a ke, a ye ke, Ala Taala doroŋ ne ka wo ke. Wo to Alamaa mantaa be n na, Alamaa siimaa ke la ali ye, aniŋ jaati kendeyaa, Alamaa sondomoolu noora la, Alamaa ali ye n ke sabarilaa ti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Akhukum Omar Cissé.